אונטערברעמען פאר מען גייט צו די מעשה, א מורא'דיגע מעשה דאס. לאמיר זיך אונטערברעמען פאר די מעשה, ס'איז נורא. דער הייליגער ריבניצער רבי האט מגלה געווען א סוד. מ'האלט אינמיטן שלאפן אין סיגעיט, ס'איז בערך האלב דריי צופרי, און איך זעה א אמבולאנס, איך בין געשלאפן דא אין front, זעה א אמבולאנס איז אינדרויסן, וואס איז? זעה א מהפכה, שנעל אפגעטון איך גיי ארויס, אייבערשטער אפהיט א אינגערמאן איז ממוות לחיים, רחמנא לצלן, טאמער ס'גייט אן די מצב אזוי ווי די א טאג צוויי איז ער איינער ביי די חיים, האבן זיי געדינגען א גוי'אישע אמבולאנס מען זאל ברענגען נעבעך דעם דעם די אייבערשטער זאל אפהיטן און ברענגען די בעטל צום רעבן ער זאל מאכן א מופת אז ס'איז געענדיגט. נעבעך זיי האבן געוואלט אריינברענגען דעם ברעטל צום רעבנ'ס דירה, די גבאי האט נישט געלאזט, זיך אויפגעוועקט היינט בעטלעך מארגן קרישלעך, שוין, ער האט נישט געלאזט, און איך זאג פאר די משפחה וואס דארפט איר דעם גבאי? די רבי גייט צענדליגע מאל א טאג אין מקווה, דעמאלטס האט מען געדארפט אין סיגעיט צו די מקווה ארויסגיין צו די גאס, און פון די גאס אראפגיין דריי steps צו די מקווה, מען האט נישט געקענט פון אינעווענדיג דאס בעט, היינט שוין יא, אבער ביז א יאר צוריק פון ווען מען האט געבויט סיגעיט האט מען געמוזט ארויסגיין אין גאס כדי צו קענען גיין, און די רבי גייט דאך אין מקווה צענדליגע מאל, גייט ער דאך ארויס אין גאס וועסט אים כאפן, איך האב יעדן געזאגט מען דארף כאפן דעם רבי אין גאס, ביז א האלבע שעה איז דער רבי טאקע געלאפן אין מקווה און מען האט אים נישט גוט געקענט כאפן, ער גייט דאך שנעל, נישט דער רבי קומט ארויס אין א מקווה נעמט ביי דעם רעבן רוב מאל א מינוט צוויי, עס האט נישט קיין אהנונג, דער רבי קומט ארויס, זיי לויפן צו מיט די בעטלס, זיי לויפן צו מיט די בעטל, און ס'איז געווארן בכיות נוראות, בכיות נוראות. דער רבי געבט א הער צו און ער זעט וואס דא טוט זיך, פרעגט ער ווי אלט איז ער? ווי אלט? 24 יאר! אוי וויי! קיין יונגע! זאגט ער איך גיי אין וואסער. ער גייט אין וואסער. עטס מוזט פארשטיין ווי יעצט די רגע ארויס פון מקווה און ער האט זיך קיינמאל נישט אפגעווישט אין מקווה און ער האט זיך אלץ גע'טובל'ט זיין ירושלימ'ער קאפל וואס ער איז געגאנגען אויב איר זעט אמאל בילדער פון אים ער האט געהאט די די תולדות אהרן קאפלעך ביי די ירושלימ'ער קאפלעך און דאס האט ער גע'טובל'ט אלעמאל. און ער האט זיך היינט געוואוסט, עס האט זיך ממש געוואוסט אזוי דער הייליגער צדיק צענדליג מאל א טאג און ביינאכט, איך גיי אין וואסער, און ער געבט א זאג פאר די פאר פון משפחה, איינער זאל האלטן, איינער זאל וואטשן, איינער זאל בלייבן דא וואטשן דעם בעט, די איבעריגע זאלן אריינגיין אין בית מדרש, ער ווייזט דא אויבן ארויפגיין, און זאגן אפאר קאפיטלעך תהלים, אבער נישט וויינען, ער זאגט הקדוש ברוך הוא האט נישט אסאך מאל ליב צו וויינען, נישט וויינען, מען זאל אריינגיין מיט א תהלים און דאנקען דעם אייבערשטן פאר 24 יאר איז ער געווען געזונט, זאגן רבונו של עולם אונז ווילן מיר ווייטער דיך דאנקען, זע ער זאל זיין געזונט. ער איז אריינגעלאפן אין די מקווה, און איך האב געהאט שכל, און מען האט געקענט אריינגיין אין מקווה אין סיגעיט פון די בעק, בין איך אריינגעלאפן זען וואס גייט דארט פאר, וואס גייט מען דארט טון, ווילאנג איך בין אריין שוין די רבי געווען אין וואסער, זיך אויסגעטון אין א רגע, מיט די קאפל, געווען איינגעטונקען אין די וואסער, די הענט איז געווען ארויס פון די וואסער, מורא'דיגע בכיות, און ער האט געזינגען זיין הייליגע ניגון, און ער האט געזינגען און געוויינט, משה בר רייזל, רבונו של עולם, רבונו של עולם האט ער געזאגט, דו וועסט נישט דערלעגן, ער דארף זיין געזונט, און ער האט געזינגען זיין ניגון, איך זאג ענק נישט קיין גוזמא, איך וואלט געזאגט 15 מינוט, איך האב דען געהאט א זייגער? ס'איז נישט געגאנגען ווער ס'איז געווען אין מקווה די צוויי די האבן מיטגעוויינט, עס איז נישט געווען פשוט. זיך געבעטן ביים רבונו של עולם דו וועסט נישט דערלייגן, און ער געט א קום ארויס, געווען א פופצן מינוט אפשר, מורא'דיג, איך בין ארויסגעלאפן, און ער קומט ארויס, געגאסן וואסער, און ער הייסט ארויסרופן די משפחה און ער זאגט, מ'האמיר גע'פועל'ט, ס'וועט זיין א ישועה, מ'וועט בקרוב מאכן א סעודת הודאה דא, ער ווייזט אזוי דא אויבן דא, מ'וועט מאכן דא א סעודת הודאה, גייטס אהיים. דאס איז געווען מאנטאג, דאנערשטאג יענע וואך האט מען זיך געוואשן א סעודה אין בית מדרש, א סעודת הודאה מיטן אינגערמאן, מיט תחיית המתים בשלימות, וואס די בעל שם ותלמידיו האבן געטון, און דער רבי האט זיך אנטשולדיגט נאך דאווענען איז אריינגעקומען האט דער רבי געזאגט ער קען נישט מיטעסן ווייל ער פאסט היינט, ווען האט ער נישט געפאסט? אבער ער האט זיך צוגעזעצט, און איטשע מאיר, כ'וויל נישט דא חוזק מאכן פון איטשע מאיר, ווייל ווען דער ריבניצער רבי האט באמערקט ווי איך אדער איינער לאכט פון אים פלעגט עס באדערן, זאגט ער, עטס האטס אים נישט געקענט אין רוסלאנד, ווען עטס וואלטס אים געזעהן אין רוסלאנד זיין מסירות נפש צו בלייבן א איד וואלט עטס אים אנדערש אנגעקוקט, ווייל ער ליידער נישט געווען קיין תלמיד חכם און פארשידענס, בקיצור, און ער האט אים ליב געהאט, אהבת נפש, ווייל זיין מסירות נפש, איז געגאנגען דער, איז געגאנגען דער, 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 דער איטשע מאיר, ער גייט צו צום רעבן, רעבע, קלאפ אריין נאך א מופת. דו קענסט די שפראך פון יוניס? קלאפ אריין האלא. איך וועל זינגען קודם און נאכדעם דער עולם וועט צוהעלפן, ס'גייט אזוי, אוי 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 רבונו של עולם, הייליגע טאטע, איך זאג דיר צו מיטן גאנצן הארץ, בהאי שעתא, אויב איך וועל מיטן לעבן ארויסגיין, דו וועסט נישט דערלייגן, ניין, איך וועל אויסשרייען מי לה' אלי, כל ימי חיי צוזאמען נאכאמאל, אוי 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 רבונו של עולם הייליגע טאטע, איך זאג דיר צו מיטן גאנצן הארץ, דריי שאלה, אוי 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 דער צדיק הייבט אויף זיינע הענט שאו ידיכם, ארויפגעקוקט צום הימל שאו מרום עיניכם, מיט א שמחה'דיגע בכיה האט ער געזינגען זיין הייליגע תנועה, לאמיר אינאיינעם עס זינגען און האבן אן עליה, דער צדיק גייט אויף זיינע ציונים. ארויפגעקוקט צום הימל שאו מרום עיניכם, מיט א שמחה'דיגע בכיה האט ער געזינגען זיין הייליגע נביאה, לאמיר אינאיינעם עס זינגען און האבן אן עליה. פאר seven געזינגען דאס.